мама возиллям. Соин йырин Ижкаре ветлоно кариськи. Ашан магазинэз кылэмды вань-а? Вот, отчы ветлӥ. Кылӥськылэм ишыме кылӥськиз. Ишан бере ишан. 33 ар возем макаронзэ со куинь манетэн килозэ вузало. Митрокез сюдын басьтӥ ай но, кытчы понны ёрмыса, Плотникова Анналэсь арган кудызэ кури. Таре бертоно вал ини ай но, гуртам ай но бертон. Валера! Ма сёт-а кино, келяло тыр уг ай монэ, о. Чаль, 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 чаль. Чаль, пот келялод ке, ызьыдэ йырад дӥся пелляське. Шапку одевай, говорю. Сёт, сёт ызьызэ. Сёт. Ма йырад бер дор шуккиське, мае, сёт. Валера, чаль, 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 чаль. Чаль, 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 чаль. Татчы вераськы. Машина нуллыны праваосыд вань-а? Вань, вань. Кыӵе категория? Отчы вера. Категория Б. Мар со Б? Мар шуэм? А, легковой. А, легковой. Ну, да, сэре монэ гуртам. Обязательно. Ярам, дасяськы, я автомобильдэ потто. Кытчы пуксиськод, ай на косы? Пот ай отысь, пот, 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 пот. Тань та автомобильмы пе но, кыӵе марка, пуконэз крутой, названиез но крутой луоз дыр. Ӧвӧл. Семёрка. Кыӵе со семёрка? Жигули-а, мар-а? Жигули. Ярам, тань та рулед луоз, Валер. Пуксьы. Ма кытын пуксиськод? Укнэтӥз пыриськод ини. Сылӥсь автомобилез берпалтӥз котыртоно. Ӧссэ усьты. Бжик шу. Пыртса ӧстэ. Изьыдэ йырад дӥся, печкез пе уг ужа. Так. Адӟы ай, пыдъёсыд сузё-а педаляз? Сузе. Таиз рулет. Ну-ка, учкы ай, аккумуляторез пуксем но ӧвӧл-а? Ма отчы вераськод но? Да. Отчы вераськы ай, пик-пик кар. Пик-пик. А, пуксем но ӧвӧл. Али ик заводить карод но, таксист луод. Мон пе сюрес вылын пе сылӥсько, такси возьмаса, понимаешь. Тон пе мынӥськод но, мон вӧзтӥ никак дугдытэк кошкемед уг луы. Да, заводи, Валера, Жигули семёрку. Ма куаразэ сёт ук, ма немой кадь кыркод. Бжик кар, др кар. Бжи, бжи, бжи. Бжи, бжи. Др карса мынӥ табере. Шонерме но учкы, шонер учкы. Др карса мын. Вот кыркал. Др карса мын. Шонерме но учкы, вала, вот кыркал. Чек-чек чокиське, видимо. Др карса мынӥ. Пик-пик. Мало пикалкаез ужа не вовремя. Тормозить кар, кыӵе ай та, тынад машинадэс дугдына. Пик кар. Пик. Астэ дугдӥз кар. Укнодэ усьты, вераськом. Ма милям кемалась кнопкаен ини но, тынад кемалась кнопка. Автомат. Адӟиське, о. Валера! Ну, ойдо гуртам микрофонэ вераськы, ну, кӧня ке современной луы ни тон, а? Тоже мне нерваез быдтэ ини. Ну, ойдо! Ма микрофонэ вера! Ыж шуысал ини. Мон сое ыж шуысал ини но, така. Ма, Валера, на дворе 21 век, о, а таксие ӧсэз усьтыса, понимаешь, пукто. быгатӥськод-а? Улыбаться можешь, нет? Валам, конечно. Жвачка кутӥськод-а? Жвачка кутӥськод-а? Отчы вера. Кышкаськод-а, пинь дышет? Валерий, пристегни меня. Ма кинлэн но та таӵе мужикез воргыт но. Шедьтӥд-а ваньзэ? Тон кызолгес. О! Опять, опять. Живой мон сое. Ойдо, заводи, кошким. Пӧсяд ни. Соин тынад печкеды пужа, о, Валера. Улыбаться начала. Заводи, шуко. Яралоз тыныд. А заводить автомобиль, брынка. А то пӧртэмед потэ ни. Ойдо кошким. Только. Валер! Поезд кошке, адӟиськод-а ке, чолпаки, ма шораз мынӥськод ини, уг тормозтэ ке но, зип. Сузиз-а кукыд? А? О, маке машинаын зын вуиз. Машинаын зын вуиз, шуко. Пӧсям зын. Песьытэ кушты. Да. Вуим-а? Вуим. Рульдэ но ӧд куты но, вуим. Айда монэ васькыты, Валер, дальше пешком пойду, опасно. Пелям но тоже уг киска, укнозэ ӧз ворсалля. Валер, вообще-то тон пристёгнутый вал. Ошно, мар-а, адӟиськод монэ? Ноги вытаскивай. Валер! Сиденья топогревез-а, мар-а, включить каремын вал, ма чисто лякиськиз ук. Багажниктэ усьты. А кутэм интыяз мынэсьтым чисто вератэк валай. Ой, кӧня меда ворттылтэмез понна. Кытын-а тон? А, татын. Ой, ай. Но тон кыӵе шуиськод? Валер, кӧня должен мон ворттылтэмед понна? Кызьы полэд кадь ук. Я, кынмоске. Пенсия ӧй вал на, кӧттэ ӝожен кары, я. Туннэ ик мӧзмисько ини. Тау. Я. Валер! Жигулидэ гаражаз пыртыса ке но кельты вал ук. Тоже мне рулевой. Кышноед татын-а? Кытчы пыриз ини? Валер! Валер, Жигулидэ интыяз пырты шуи но, опять ӧд вала, мар-а? Осто. Вот кышноезлы йӧтэ ке, йӧтэ. Ма шуод? Валад-а, шуи? Валай.